Un matin d'harmattan. Le vent soufflait doucement sur les plaines rouges du pays d'Undemba. La brume s'étirait entre les collines, et les premières lueurs du soleil caressaient la cime d'un vieux baobab. C'était un arbre immense, si large qu'il aurait fallu 10 hommes pour en faire le tour. Ses racines plongeaient profondément dans la terre rouge, comme des veines reliant les vivants aux ancêtres. On disait qu'il écoutait les prières de ceux qui souffraient et qu'il veillait sur le village depuis des générations. Au pied de cet arbre vivait Tano, un jeune cultivateur connu pour sa force et son ambition. Il travaillait du matin au soir, la houe à la main, les épaules couvertes de poussière. Son rêve était d'étendre ses champs, de nourrir son peuple, de bâtir une vie meilleure pour sa famille. Dans son regard brûlait la flamme de ceux qui veulent prouver qu'ils peuvent défier le destin. Mais depuis quelques lunes, Tano ne dormait plus en paix. Le sol semblait se rétrécir sous ses pas, et ses semis ne suffisaient plus à remplir les greniers. Chaque fois qu'il levait les yeux, l'ombre du grand baobab couvrait ses cultures. Une idée grandissait en lui, comme une herbe têtue, abattre l'arbre pour gagner de la terre. Il savait pourtant ce que représentait cet arbre pour les anciens. Le baobab était le gardien invisible du village, le témoin des naissances, des serments, des adieux. Les anciens disaient qu'il abritait les esprits des ancêtres, que son cœur battait au rythme des saisons. Mais Tano, étouffé par le besoin, laissa la sagesse s'effacer derrière l'urgence. Une nuit, incapable de dormir, il prit sa machette et partit vers le champ. La lune était haute et le silence pesait comme une promesse. Devant lui, le baobab dressait sa silhouette massive, majestueuse, immobile. Le jeune homme leva la lame et d'un geste décidé, frappa le tronc. Le son se répercuta dans la vallée, profond, presque humain. Une sève blanche coula le long de l'écorce, semblable à une larme. Tano continua jusqu'à ce que le géant s'incline lentement et s'effondre dans un grondement sourd. La terre trembla, les oiseaux s'envolèrent et le vent se tut. Au matin, le village entier découvrit la souche béante. Les femmes se couvrirent la tête, les vieillards baissèrent les yeux. Le silence était lourd, presque sacré. Tano, lui, sentait dans sa poitrine une victoire amère. Il se disait que la place gagnée nourrirait des familles entières, mais les jours suivants apportèrent un ciel sans nuages. Le soleil devint plus dur, la poussière plus épaisse. Les rivières se mirent à disparaître peu à peu, laissant derrière elles des fissures profondes comme des cicatrices. Les récoltes séchèrent sur pied, les bêtes moururent près des puits à sec, et le vent emporta la dernière odeur de pluie. Chaque soir, Tano regardait, la terre craquelait sous ses pieds et sentait un poids grandir dans son cœur. Ses efforts restaient vains, ses semences mouraient avant même de germer. Le silence du baobab abattu semblait planer sur tout le pays. La nuit, dans ses rêves, Tano croyait entendre le bruit du tronc qui tombe, encore et encore, comme un tambour de reproche. Un soir, alors que le soleil disparaissait derrière la colline, il aperçut au loin une silhouette assise près de la souche. C'était une vieille femme aux cheveux gris, vêtue d'un pagne effiloché. Sa présence semblait flotter entre le réel et le souvenir. Le vent tourbillonnait autour d'elle, soulevant la poussière dans un mouvement circulaire. Tano sentit un frisson courir le long de sa nuque. Au moment où il cligna des yeux, la femme avait disparu. Seul le vent restait, chargé d'une odeur d'herbe brûlée. Cette nuit-là, il ne dormit pas. Quelque chose en lui savait que l'arbre n'était pas mort pour rien, et que ce silence n'était pas naturel. À l'aube suivante, poussé par une force qu'il ne comprenait pas, Tano prit le chemin du fleuve sec. Le sable y formait des vagues figées. Les poissons morts gisaient sous un voile de poussière. Il s'arrêta, épuisé, le regard perdu vers l'horizon. Là, sur la rive craquelée, l'attendait la même femme, droite comme une statue de pierre, les yeux fermés. Sans un mot, elle leva la main vers les collines. Le vent se leva doucement, soulevant autour d'elle un tourbillon de feuilles sèches. Et pour la première fois depuis des mois, Tano sentit le parfum lointain de la pluie. La vieille femme restait immobile, ses pieds nus ancrés dans le sable fissuré. Le vent tournoyait autour d'elle comme un voile vivant, portant des murmures indistincts. Tano s'approcha lentement, le cœur serré, incapable de comprendre ce qu'il voyait. Un sentiment d'humilité l'envahit. Cette présence semblait plus ancienne que la terre elle-même. Le vent se fit plus doux, puis s'éteignit. Un silence profond enveloppa le fleuve asséché. La femme leva alors la main vers le ciel et ouvrit les yeux. Ils étaient d'un blanc laiteux, comme s'il voyait au-delà du monde visible. Dans un souffle à peine perceptible, elle fit un signe vers la terre, puis vers Tano. Il comprit sans parole qu'elle savait tout, la coupe du baobab, la sécheresse, la peur, la honte. Sans qu'un mot ne soit échangé, elle commença à marcher. Ses pas glissaient sur la poussière sans laisser de traces. Tano la suivit, à distance, à travers les collines brûlées. Le chemin semblait sans fin, mais la vieille femme avançait d'un pas calme et sûr, guidée par une connaissance ancienne. Lorsqu'ils atteignirent un plateau, le vent se remit à souffler, plus fort,
soulevant un nuage de sable doré. Au centre du plateau se trouvait un cercle de pierres anciennes, noircies par le temps. La femme s'y arrêta et s'agenouilla. Elle effleura les pierres de la main, ferma les yeux, puis se redressa lentement. Derrière elle, le soleil commençait à décliner, peignant le ciel d'orange et de cuivre. L'air vibrait, lourd de silence. Dans ce moment suspendu, Tano sentit quelque chose remuer en lui. La honte, la fatigue, le désespoir, tout se mêlait dans un torrent d'émotions. Il tomba à genoux, la tête basse. La femme leva alors un doigt, le pointant vers la terre, puis vers son cœur. Il comprit. La sécheresse n'était pas seulement celle des champs. Elle était aussi en lui. La vieille femme prit un petit récipient en calebasse accroché à sa taille, en versa le contenu sur ses mains et laissa couler un filet d'eau transparente sur la terre craquelée. Aussitôt, le sol sembla l'absorber avec avidité. Une mince fumée s'éleva, puis un parfum d'herbe mouillée se répandit. Tano, bouleversé, comprit que cette eau n'était pas ordinaire. Le vent se leva encore, emportant les derniers mots muets de la femme. Puis elle s'éloigna, disparaissant dans la lumière du soir. Il resta seul, agenouillé dans le cercle de pierre, le cœur battant fort. Tout autour, la terre semblait respirer de nouveau, comme si elle attendait quelque chose. Le lendemain, Tano retourna à la souche du baobab. Le ciel était gris pour la première fois depuis des lunes. Une odeur d'humidité flottait dans l'air. Il s'agenouilla devant la terre blessée. Ses mains, couvertes de poussière, tremblaient. Il pensa à toutes les paroles qu'il avait rejetées, aux anciens qu'il n'avait pas écoutés, à l'arbre qu'il avait abattu par orgueil. Il resta ainsi longtemps, le front posé contre le sol, les yeux fermés. Quand il les rouvrit, une idée claire lui vint. Simple comme une prière, il devait redonner à la terre ce qu'il lui avait pris. Il se releva, prit une calebasse d'eau, quelques graines et se mit à creuser, à la main, au même endroit où le baobab s'était effondré. Chaque poignée de terre qu'il soulevait lui arrachait une larme. La poussière se mêlait à la sueur à ses pleurs. L'eau de la calebasse coula sur la graine qu'il planta avec respect. Le ciel gronda doucement. Le vent se mit à chanter entre les branches des arbres alentours, comme un souffle ancien revenu à la vie. Tano sentit une première goutte tomber sur sa joue. Puis une autre, puis des dizaines. La pluie éclata d'un coup, lourde, chaude, bienfaisante. Les enfants sortirent des maisons en riant. Les femmes levèrent les bras au ciel. Les greniers, les champs, les rivières, tout se mit à respirer. Au centre du champ, Tano resta immobile. Trempé, les yeux fermés, un sourire humble sur les lèvres. Sous la pluie, la graine qu'il venait de planter semblait déjà pointer vers la lumière. Les jours passèrent et la pluie continua de bénir la terre. Les ruisseaux, autrefois secs et craquelés, se mirent à couler à nouveau entre les pierres, fredonnant leurs chants familiers. Les oiseaux revinrent, les herbes repoussèrent, et les champs de Tano se couvrirent d'un vert tendre. L'air lui-même semblait plus léger, plus doux, comme si le monde entier avait exhalé un long soupir de soulagement. Au centre du champ, une jeune pousse grandissait à l'endroit exact où le vieux baobab s'était effondré. Chaque matin, Tano venait s'y recueillir. Il retirait les herbes autour de la tige, versait un peu d'eau et restait silencieux, les mains jointes. Il ne demandait plus rien à la terre. Il la remerciait seulement. Le village aussi renaissait. Les enfants riaient en courant sous la pluie. Les femmes chantaient à nouveau en pilant le mil. Et les hommes, les épaules lavées de poussière, retrouvaient le sourire. Pourtant, malgré la joie générale, Tano portait en lui une profonde humilité. Il savait que cette abondance n'était pas un cadeau tombé du ciel, mais un pardon. Un soir, alors que le soleil se couchait derrière les collines, il s'assit près de la jeune pousse de baobab. Le ciel s'embrasait de reflets d'or et de pourpre. Les gouttes de pluie suspendues aux feuilles brillaient comme de petits miroirs. Dans le souffle du vent, il crut reconnaître un murmure, un timbre ancien, semblable à une bénédiction. Le son venait du sol, du tronc, du vent lui-même. C'était comme si l'arbre parlait à travers la terre. Tano ferma les yeux et laissa les souvenirs revenir. Le bruit de la machette, la sève blanche coulant sur l'écorce, le craquement sourd de la chute. Mais désormais, ces images n'étaient plus des blessures. Elles étaient devenues des cicatrices, des marques de transformation. Les anciens du village vinrent le voir peu après. Ils se tinrent en cercle autour du jeune baobab, observant sa vigueur. Le doyen leva la main vers le ciel, puis vers la terre, et un chant s'éleva, lent et grave. Les voix des vieillards, mêlées au souffle du vent, formaient une mélodie ancienne, transmise de génération en génération. Le village entier se joignit au chœur. Ce soir-là, sous la lumière dorée du crépuscule, on célébrait la réconciliation entre l'homme et la terre. Les années passèrent. Le petit arbre devint grand, solide, fier. Ses racines s'enfoncèrent profondément. Ses branches abritèrent des oiseaux. Ses fruits nourrirent les enfants. Et à chaque saison, Tano venait s'asseoir au pied de son tronc, silencieux. Il racontait à ceux qui voulaient écouter comment la colère,
même née d'un bon désir, peut détruire ce qu'elle cherche à sauver. Sa voix était calme, son regard doux. Il ne parlait plus de richesse ni de grandeur, mais d'équilibre, de patience, de respect. Les jeunes l'écoutaient attentivement. Certains riaient, d'autres réfléchissaient. Tous, au fond, sentaient que cette histoire leur appartenait aussi. Et toi, si tu fermes les yeux, peux-tu entendre ce que la terre te murmure quand tu marches sur elle? Chaque pas que nous posons laisse une trace invisible. Certains nourrissent la vie, d'autres la blessent sans que nous le sachions. La nature ne parle pas fort. Elle prévient doucement, puis se tait, jusqu'à ce que le silence devienne une leçon. Souviens-toi, celui qui arrache ses racines pour grandir finit toujours par se faner. Mais celui qui s'incline devant la terre trouve en elle la force de se relever. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle t'a touché, laisse un pouce bleu pour soutenir la chaîne. Et abonne-toi pour découvrir d'autres récits où la sagesse ancienne rencontre la vie d'aujourd'hui.